Hola a todos, yo me llamo Julián, mi nick es Julián RCA y bueno, yo juego a todo, o sea que... Inventivo, coño, se ocurrió el nick. ¡Cállate! ¡Payaso! ¡Eso! Chacho, lo sé tan guapo, es cosa mía. Déjame. Yo me llamo Jorge Acevedo y mi nick, pues como yo prácticamente solo juego al LOL, mi nick es FNC Ben. Me gusta el LOL, juego al LOL, al Hearthstone, al LOL un pelín, estoy aprendiendo y eso, ya está, punto. Somos muchos, somos muchísimos. Yo soy Javier, como hay otro Javier por allí, mi nick es Dragon, juego a todo muy mal, o sea, juego a todo, pero soy muy malo, o sea, las cosas como son. Pero vamos, me encanta este clan, es mi segundo año en la TLP, mi segundo año con este clan y la verdad que si socializan y se lo pasan bien aquí, la verdad que en este clan se pasan bastantes buenos ratos. Y ya ¿Le gustan las tijeras de yeso? Sí. Juego a casi todo y quiero entrar ya, que tengo que entregar un par de Pokémon y no sé qué más decir. Llevo desde la 2K11 creo, sí, y este es mi segundo año en el clan. Este año la party será del lado oscuro. No, la party es de los teleperos.
soy Alberto. Mi nick es muy raro para pronunciarlo, Bert Nerd. Y estuve con los Alones en la 2K12. Luego creé mi propio clan con unos amigos. Y ahora por cosas del destino vuelvo. Juego de todo. Básicamente Guild Wars 2 y LOL. Pero juego de todo. Hola, Come, mi niña, come, aliméntate. Aliméntate. déjame. Hola, me llamo Raquel y soy adicta a las golosinas, no se note. Mi nick es Psychopatata69. Sí, mi nick es la polla, lo sé. Juego a todo lo que se me permite, porque nunca me han dejado tener muchas consolas, ahora lo estoy teniendo ahora. Voy a estar viciada como una local a Xbox y a robar el ordenador a aquel. Pero y cualquier cosa estoy en la fila de los negros, como la llamo yo, que estamos ahí solitos. Filalón. La fila de los Yo miro medio este hueco y quédate tú pegado, no va luz. Quédate ahí, mira, yo estoy aquí. Tú estás medio, no camino, gracias aquí. Este. Un saludito para la Borolina Armani.